Kandidatu Mariano Assanami Sabino hateten, tempu to'o ona halo tranzisaun podér ba jerasaun foun atu kaer ukun. Ne'e Tetun-haree, baba Tetun-haree, nuku Tetun-haree, nana Tetun-haree, pai Tetun-haree, mata Tetun-haree. Durante kampaña ba dala 13 iha nia rai moris-fatin, Kampu 745, munisípiu Lautém, kandidatu Prezidente Repúblika Mariano Assanami Sabino hateten, tempu to'o ona atu fó votus ba jerasaun foun sira atu kaer ukun, hodi hatutan mehi líder rezisténsia sira-nian. Tanba iha fulan Agostu tinan 2010, líder nasionál sira halo ona deklarasaun Maubisse 1 no 2, ne'ebé sasin husi Amu Bispu na'in-tolu, hodi halo tranzisaun podér ba jerasaun foun sira atu kaer ukun. Ha'u-nia kandidatura, kandidatura povu nian, kandidatura Fretilin nian, kandidatura CNRT nian, maun Xanana, maun Ramos Horta, maun Lú-Olo, maun Mari, maun Lere, maun Taur ninia kandidatu. Tanba sá mak ha'u sira-nia kandidatu? Tanba sira mak hakarak Maubisse 1, Maubisse 2. Hamutuk ho Bispu na'in-tolu, ohin Dom Basílio la iha tiha ona. Maibé bispu rua sei iha. Sai testemuña ba konsisténsia, ba komitmentu polítiku Maubisse 1, Maubisse 2, ne'ebé maka maun Xanana nia hakarak, maun Mari hakarak, maun Lú-Olo hakarak, maun Taur hakarak, maun Lere hakarak. Transjerasionál, tranzisaun lideransa ne'ebé maka loloos hahú iha 2017, wainhira bolu maun Rui ba primeiru-ministru. Maibé tuirmai la iha konsisténsia. Ne'ebé hahú iha 2015, maibé 2017 muda uitoan. I tanba ne'e ha'u-nia kandidatu ne'e kandidatu povu nian, atu sai prezidente povu nian. Apresia ba Lautém, tanba imi mak kous Assanami. Maibé ita hamriik nu'udar kandidatu Timor-Leste. Portavós kandidatu António da Conceição Kalohan, nu'udar mós Sekretáriu-Jerál PD nian hateten, Assanami kandidata an la'ós atu kompete ho líder istóriku sira, maibé hamriik atu hatutan mehi jerasaun antigu sira-nian ba nasaun ne'e. Partidu Demokrátiku hili ona Assanami hanesan kandidatu nasionál, la'ós mós atu mai kompete ho maun Lere. Assanami simu responsabilidade ida ne'ebé maun Lere sira halo, maun Xanana sira halo, atu nia hahú iha dia 20 de maio. Fó kontinuasaun ba saida maka aman sira-nia mehi ba nasaun ida-ne'e. Assanami la'ós de'it figura ida ne'ebé maka atu hamriik iha Lospalos nian tanba loos nia oan. Assanami sei hamriik ba Timor-Leste, República Democrática de Timor-Leste. Prezidente ekipa susesu kandidatu nian iha munisípiu Lautém, Armando dos Santos, husu ba Lospalos oan hotu atu fó votus ba kandidatu Mariano Assanami Sabino iha eleisaun prezidensiál. Ba ita-boot sira hotu, ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira katak iha dia 19 ita sei tuur, ita sei tuur de'it ida. Maibé ita labele tuur sala, se ita tuur sala de'it ida ita bele triste tinan lima tan. Tan ne'e mak modalidade ne'ebé ohin ita-nia kompañeiru Assanami hato'o ona. Katak ema ne'ebé iha maturidade polítika ba milenium ninian, nia otas ida ne'ebé bele eduka, bele lidera ita-nia nasaun ida-ne'e. Lakohi atu krize polítika mosu ida tan. Lakohi atu krize maturidade polítika ida tan. Lakohi atu krize fraternidade polítika ida tan iha Timor-Leste. Hafoin remata kampaña iha munisípiu Lautém iha domingu ne'e, kandidatu ne'e kontinua nia kampaña ba loron ikus iha munisípiu Manatuto iha segunda semana ne'e. Kampaña ne'e hetan observasaun husi Komisaun Nasionál Eleisaun, Provedoria Direitus Umanus, Justisa, no observadór internasionál husi Uniaun Europeia. Aleinde ne'e, hetan mós seguransa husi Polísia Nasionál Timor-Leste, munisípiu Lautém. Agostinho da Costa, Tito Silva, GMN.